Saib na yom, peb nyob toj siab peb noj nyuam nkawj nyuam siav nyuam li no xwb na. Yog ib tsoom Hmoob kwv tij sawv daws, nej puas noj li peb thiab kwv tij Hmoob? Cov no peb hu tias nyuam siav no na yom, nyuam siav no na yom. Nej saib no cov laus thooj li no na yom. Nag hmo muab los ces nws twb dog tau ib co thooj li no lawm na yom. Puv zoo tas tas lawm kwv tij sawv daws na yom. Lub no ntshai muaj li nim no tsib rau kiv na yom. Kuv nqa li no saum ntoo los mas tes mas npab mas tuag tag na yom, npab tsaug tag na yom, nqa li no na yom. Tuav tus ko no nqes, tuav tus ko no nqa saum ntoo los xwb na, ib sab tes nqes xwb ib sab tes tuav na yom. Nej saib na, puv zoo tag tag na. Saum no na yom, saum cov nws tsis muaj no na yom. Nws tsis muaj no, cov no nws yog cov tsis tau foob na yom, es tua tshuaj raug nws poob tag lawm na yom, tas nws thiaj thooj li no na. Yog tias txhob tua tshuaj yus hnav khaub ncaws muab mas ntshai puv zoo tag tag na, lub no na yom. Yog tias txhob tua tshuaj muab li no mas ze ib com na yom, lub no. Hnyav thiab, cov yus cov twb poob tag, cov poob tag ntshe muaj peb kis ob kis na yom. Kav kuv nqa saum ntoo los mas npab mas tuag tag na yom, loj tag tag na lub no. Khuv xim tshaj plaws no yom, xws li tom ntej kiab mab tsis tau kaw mas ntshai lub no twb tau li tsawg tshaj plaws na yom, peb puas daim txiaj suav na. Mus txiv tiag Việt Nam ne yom. Nws muaj tsawg daim ne yom, suav saib. Ib daim teeb daim tsis pub no, ib daim, ob daim, daim no nws muaj cov es nws tsis tau foob ne yom, poob tag na. Ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj daim na yom. Cuaj daim nkaus tiam sis tau loj heev na yom. Coj peb mus saib cov nws poob, nws tsis tau foob saib nws tau npaum cas thiab na yom, nej saib na. Cov tsis tau foob na yom. Ntau npaum no na. Mas kuv cug xwb yom, nws tseem muaj ib co poob av thiab mas ntau tas tas. Nyuam nkawj nyuam daiv no yom. Kwv tij sawv daws, cov no mas hais txog nej muab kib kiag mas qab tas tas. Tsam no tes yuav muab coj los khaws coj los kib noj na yom. Muab khaws coj los kib noj na yom. Saib na yom, cov dub dub no cov laus na yom. Tsam no na yom, tsam no ces yuav muab coj los ua noj na yom. Muab coj los rhuav coj los kib ua tshais na. Coj no teb li no na yom. Teb li no tag ces mam li muab riam coj hlais ib daim ib daim coj los rho na yom. Saib na yom. Hlais li cas. Puv zoo tas tas na. Yog, puv zoo tas tas. Saib na. Puv zoo tas tas na yog. Dawb paug xwb na. Zoo tas kawg. Ntxeev tej hlo thiab lauj. Tsis ua cas yog. Saib na, puv tiag tiag, dawb paug xwb. Tsam no na yog, tsam no ces Muab rho li no na yom. Teb li no na yom. Ces coj mus kib noj xwb na. Qab tas tas na. Cov no mas koj muab kiag rau kib kiag mas nws qab heev na yom, tso kiag ntsev tso kiag me ceev rau mas qab heev na. Cov ib yam tias cov tag kis zoo ib yam cov tag kis na yom, nws tsis tau foob nyob tom vab kuv tso nej pom no yom, ib yam cov puas tas no yom. Ib yam puas tas ho mas nws muaj muaj quav no yom, mas nws tsis tshua qab na. Ho cov no mas qab heev, tsis muaj quav dawb paug xwb na yom. Na yom, koj muab nws rho kiag li no na yom, thaum tsis tau teb mas nws foob li no yom, koj muab teb kiag txheej no no yom, ces koj cia li nchos li no xwb na yom, xav kuv ua na yom. Nchos no xwb na yom. Khob ntawm no mas, khob no, khob no xwb na yom. Saib no na yom, nws poob tag na, khob ntsis phab pem no. Saib nws poob tag no yom. Saib no dawb paug xwb na yom. Rho daim no thiab daim kuv rho no thiab koj ntshai tau ib ntim no yom.